Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamami kulli salam ma'mula ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma ila rahi jami'il baitil kiram as-sahabah wal qarabah wat tabi'in tabi'ina ila yaumiddin, khususan ila rahi sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junaid al-Baghdadi wa sayyidina al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa sayyidi Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madini wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari Syekhina Murabbi Rahina Mursyidina Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani al-Banjari usulihim wa furu'ihim. ثم إلى رأي جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى رأي جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم توشنا وتوشم برحمة المغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa fil khabari law laqiyani 'abdi bi qurabil ardi zunuban laqituhu bi qurabil ardi maghfiratan. Wa fil hadisi innal malaka la yarfa'ul qalama 'anil 'abdi idza aznaba sitta sa'atin fa in taba wastaghfara lam yaktubhu 'alaihi wa illa katabaha sayyi'atan. Wa fil khabari, dan pada sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laulaqiyani, berfirman Allah Ta'ala, kalaulah menjumpai akan daku abdi oleh seorang hambaku biqurabil ardi zunuban, dengan mendekati, dengan ukuran yang mendekati besarnya bumi, zunuban, akan oleh dosa-dosa, laqituhu, niscaya aku menemui akan dia biqurabil ardi, dengan seukuran yang mendekati bumi, maghfiratan, daripada ampunan. Kita masih lagi mempelajari tentang ayat-ayat atau hadis-hadis ataupun perkataan para sahabat, para ulama yang akan menguatkan harap kita. Nah, ayat-ayat ini, hadis-hadis ini, perkataan-perkataan ulama ini adalah sebagai obat. Nah, nangaran obat itu diperlukan oleh orang sakit. Jadi ada istilah makanan, ada istilah obat. Bedanya, makanan itu diperlukan oleh orang sehat dan orang sakit. Tetapi kalau obat, orang sakit aja. Nah, kayak itu. Nah, jadi ini ada penyakit di hati kita perlu diobati. Nah, obatilah dengan yang sedang kita pelajari ini. Kenapa penyakitnya? Yang pertama yaitu orang yang putus asa daripada rahmat Allah. Supaya ampih putus asa daripada rahmat Allah. Yang kedua, orang yang takutnya berlebih-lebihan, sehingga dia memaksakan diri untuk beribadah berlebih-lebihan juga, sehingga membahayakan kesehatannya, membahayakan keluarganya. Nah, di antara obat itu tadi adalah ini, sebuah
hadis qudsi sebenarnya yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Allah taala, laulaqiyani abdi, seandainya kalaulah menjumpai akan daku oleh hambaku, ada seorang hamba datang menghadap Allah, nah panang dibawanya biqurabil ardi zunuban, inya membawa dosa, dosanya itu banyak benar, ganal benar, hampir mendekati besarnya bumi. Nah itu kira-kira kiasan aja tulah, perumpamaan benar aja ta. Laqituhu, nescaya aku jumpai juga. Nah, jadi model disampuk oleh Allah Ta'ala ini membawa dosa, saling kenalan kayak bumi. Allah Ta'ala pun mendatanginya dengan membawa ampunan nang sebesar itu juga. Nah, artinya bahwa sebesar apapun dosa kita itu bisa diampuni oleh Allah. Bisa diampuni oleh Allah. Kada ada istilah kebanyakan dosa Allah kada kawa maampuni, mustahil. Atau ada dosa lebih besar daripada ampunan Allah nang tersedia, mustahil. Ampunan Allah demikian besar, seluruh dosa-dosa itu kawa inya maampuni. Cuman nang parlo juga kita ingatakan di sini adalah yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Artinya kalau Allah hendak mengampuni maka diampuninya lah, tetapi kada musti barataan diampuni Allah, tasarah Allah. Jadi kalau sudah di akhirat itu tasarah Allah Ta'ala aja lagi, siapa hendak diampuninya, siapa kada. Tetapi bahwa ada harapan diampuni itu sangat besar. Harapan orang-orang yang berdosa, terutama daripada umat Rasulullah, itu untuk mendapat ampunan itu sangat-sangat besar. Wa fil hadis, nah di dalam hadis nang lain lagi ujar Nabi kita, innal malaka, sesungguhnya malaikat, la yarfa'ul qalama, sungguh dia akan mengangkat akan penanya, akan pulpennya, anil abdi, daripada seorang hamba, idza aznaba, apabila dia mengerjakan dosa, sita sa'atin, selama 6 jam. Ada seorang hamba mengerjakan dosa, itu kada langsung ditulis oleh malaikat nang tugasnya mencatat dosa-dosa. Itu pulpennya atau penanya itu diangkatnya aja dahulu, belum ditulisakannya, ditunggunya sampai 6 jam sebelum ditulis, sejak saat inya mengerjakan dosa. Nah kenapa maka sampai 6 jam? Fa in taba, maka apabila dia bertobat di dalam tempo 6 jam tadi, wastaghfara, lalu inya minta ampun, lam yaktubhu, maka tiada ditulis sama sekali. Lam yaktubhu alaihi, maka tiada ditulisnya itu dosa alaihi, atas si hamba tadi. Wa illa, tetapi apabila sampai 6 jam kada bertobat-tobat juga, hanyar kata baha, maka ditulisnya lah sayyiatan, sebagai satu kejahatan. Kayak itu tuh urusan dosa-dosa. Bila mengerjakan dosa kada langsung ditulis. Karena boleh jadi si hamba ini tadi pengarannya tergelincir, kada katahanan, khilaf. Lalu kayaknya segera imbah tuntung mengerjakan dosa, inya merasa menyesal, lalu inya minta ampun. Itu kada usah ditulis, kada ditulis sama sekali, kada ada tulisannya, sehingga tetap bersih. Inya sabujurannya kayak itu tulah. Kalau misal pensel aja tulah, kertas ditulisi pensel, itu kan bisa dihapus lawan penghapus. Tetapi nangaran dihapus lawan nang kada ditulis kan ada sedikit bedanya, atau ada bakas-bakasnya tuh ada kelihatannya kalau lah. Jadi ketika kada ditulis sama sekali, maka kada perlu dihapus lagi sehingga tetap bersih.
Berbeda kalau sudah 6 jam tadi lalu ditulis, lalu inya bertobat dihapus juga. Tetapi kan ada perbedaan nang sudah dihapus, sudah sempat ditulis, walaupun bersih juga. Tetapi kada sabersih nang belum ditulis. Cuma ini jangan diulah alasan untuk kita mengerjakan dosa berpuas-puas lalu sebelum 6 jam minta ampun karena digawi pulang. Karena apabila nangka itu direncanakan kayak itu, maka perasaan menyesal, perasaan minta ampunnya itu kada bujur. Ada ini tadi nang kisah orang tergelincir tadi kada katahanan lagi lalu atau kada sadar lagi kada kau menguasai diri lalu menggawi dosa, sesudah itu timbul rasa sesal lalu minta ampun sebelum 6 jam, maka itu kada ditulis. Ada juga di dalam riwayat nang lain gitu. Ada 2 orang malaikat nang mencatat. Di setiap hamba nih ada 2 orang malaikat nang disebut malaikat Raqib dan Atid. Malaikat Raqib itu tugasnya mencatat kebaikan. Malaikat Atid tugasnya mencatat kejahatan. Nah, di antara 2 orang ini itu ada nang jadi pimpinan, ada nang jadi bawahan. Kada nang sama kedudukannya kada. 2 orang ini saikong jadi atasan, saikong jadi bawahan. Nah, nang jadi atasan itu adalah malaikat Raqib. Nang jadi bawahan itu adalah malaikat Atid. Jadi artinya walaupun tugasnya masing-masing tugas berbeda, tetapi tetap malaikat Raqib itu berhak untuk mengatur, untuk menyuruh, untuk melarang malaikat Atid. Jadi maksudnya kayak ini, ketika seseorang hamba mengerjakan kebaikan, itu langsung dicatat oleh malaikat Raqib. Tetapi ketika seseorang hamba mengerjakan kejahatan, itu ketika ia hendak mencatat ditahan dulu oleh malaikat Raqib. Ujar malaikat Raqib, wahai malaikat Atid, kada usah dicatat, tunggu dulu 6 jam, biarkan dulu, siapa tahu ini bertobat. Kayak itu maka ditahanlah oleh malaikat Atid tadi sampai 6 jam. Apabila sampai 6 jam inya kada bertobat juga, maka ayo ujar malaikat Raqib, silakan tulis nang tadi nang 6 jam nang lalu nang dikerjakannya. Nah kayak itu kisahnya. Wa fi lafzin akhara, dan pada lafaz yang lain, kata-kata yang lain, redaksi nang lain. Fa idza katabaha, maka apabila sudah ditulis oleh malaikat Atid akan kejahatan itu tadi, kenapa maka ditulis? Karena 6 jam sudah inya kada minta ampun aja. Kemudian wa amilah hasanatan, lalu si hamba ini ternyata mengerjakan kebaikan. Apapun kebaikannya, itulah umum di sini, seperti sembahyang, seperti bersedekah. Qala sahibul yamini, maka berkata sahibul yamin, malaikat nang di sebelah kanan. Siapa ini? Ya malaikat Raqib tadi. Li sahibi shimali, kepada malaikat yang berada di sebelah kiri. Siapa? Malaikat Atid. Wa huwa amirun alaihi, dia adalah pemimpin atasnya. Ya tadi nang kisah nang tadi, malaikat Raqib itu jadi ketua atau jadi atasan, malaikat Atid jadi bawahan. Nah, ujar malaikat Raqib ketika si hamba ini mengerjakan satu kebaikan, alqi hadhihi sayyi'ata, buanglah, hilangkanlah kejahatan yang sudah ikam tulis tadi. Kenapa maka disuruhnya buangi? Hatta ulqiya min hasanatihi wahidatan, sehingga aku menghilangkan juga daripada kebaikannya sabuting. Supaya sama-sama ikam hapus sabuting, aku hapus sabuting. Jadi keuntungannya apa? Kejahatannya walau sudah tertulis tadi dihapus. Imba itu apa? Tapi kebaikannya dihapus juga sabuting supaya seimbang, supaya adil. Tetapi wahidatan apa itu nang bujur pakai min kah kadakah
min tad'ifi, pakai min. Wahidatan min tad'ifil ashri, supaya aku hilangkan satu daripada gandaan yang 10. Nah, jadi bedanya di sini. Ketika seseorang mengerjakan kejahatan, maka ditulis satu kejahatan sesudah 6 jam. Adapun ketika seseorang mengerjakan kebaikan, maka langsung tanpa harus menunggu 6 jam, saya ini langsung ditulis, dan ditulisnya langsung 10 kebaikan. Setiap satu manja bil hasanati falahu asyru amsalihha, maka ditulis 10 kebaikan. 1 itu pekerjaan aslinya, 9 itu bonus daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi tadi ketika dia mengerjakan satu kejahatan sampai 6 jam, kada dihapus, kada betul-betul juga, maka akhirnya ditulis. Dan lalu ketika sesudah 6 jam itu inya ada mengerjakan satu kebaikan, maka ujar malaikat rakib kepada malaikat atid, hapus nang tadi. Dan karena aku akan menghapus juga sebuting daripada catatan kebaikannya, maka tinggal 9 nang bonus tadi kada 4 dihapus. Gitu, jadi kejahatannya hilang, kebaikannya berkurang 1, tetapi karena kebaikannya 10, maka masih ada lagi 9. Wa arfa'u lahu, dan aku akan mengangkat baginya tis'a hasanatin, 9 kebaikan tersisa. Fatulqa anhu sayyi'atu, maka dibuanglah daripadanya akan kejahatan yang 1 tadi. Makanya ujar Nabi juga adalah lawan kita. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah kejahatan kamu dengan kebaikan, niscaya kebaikan itu akan menghapus kejahatan tadi. Tetapi ternyata perinciannya kada sesederhana itu. Jadi ketika kita mengerjakan kejahatan lalu kita kerjakan kebaikan, itu dihapusnya tadi dengan dibuang sama 1, dan tersisa masih ada 9. Kayak itu kisahnya, lebih lengkapnya, lebih rincinya. Cuma tetap rugi juga adalah dihitung orang nang kada mengerjakan kejahatan. Orang mengerjakan kebaikan tanpa didahului kejahatan sebelumnya, makanya akan mendapatkan 10 tanpa dikurangi. Warawa Anasun fi hadisin, dan meriwayatkan oleh Sayyidina Anas di dalam sebuah hadis, annahu alaihi salatu wassalam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza aznabal abdu, apabila berdosa oleh seorang hamba, dzamban, akan satu dosa, kutiba alaihi, maka ditulis atasnya. Ini Nabi bersabda di tengah orang banyak, berpandir di tengah orang banyak. Apabila seseorang menulis kejahatan, maka apabila seseorang mengerjakan kejahatan, maka kejahatan itu akan ditulis. Dan siapa tadi nang menulis? Malaikat atid. Dan walaupun dalam riwayat nang lain tadi sesudah 6 jam. Faqala a'rabiyun, lalu berkata seorang Badawi. Badawi itu seorang gunung, Arab nang di gunung. Wa intaba anhu. Nah, ini pertanyaannya langsung kepada Rasulullah. Ujarnya, apabila inya bertobat pang kayak apa? Qala muhya anhu, maka ujar Nabi, maka dihapuslah tulisannya tadi. Qala, lalu berkata lagi orang Badawi ini tadi, fa in ada, apabila inya kembali mengerjakan dosa itu lagi sekali. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lalu dijawab oleh Nabi, yuktabu alaihi, ditulis pulang bahasa. Cuma sabuting aja nang tadahulu sudah hapus karena nang tadahulu sudah bertobat. Jadi berapa dosanya? Ya tetap sabuting aja. Qala al-a'rabiyyu fa in taba, amunnya bertobat pulang pang untuk nang kedua kalinya. Qala muhya min sahifatihi, dibuangi pulang daripada buku catatannya. Qala ila mata,
Sampai kapan kayak itu? Bila ingat menggawi dosa tulis, bila ingat bertobat hapus. Menggawi dosa tulis pulang, bertobat hapus pulang. Sampai wayah apa? Qala, bersabda Rasulullah, ila ayyastaghfira, sampai dia meminta ampun, wa yatuba ilallahi azza wa jalla, sampai inya minta ampun dan bertobat. Hanyar dihapus pulang. Innallaha, jadi artinya selamanya minta ampun, selamanya bertobat, selama itu akan terus dihapus oleh Allah. Kadada batasan hitungannya. Kalau sampai 3 kali aja, itu kada dihapus lagi, kada tetap 100 kali kah, 1000 kali kah. Nah, selamanya minta ampun, selama bertobat dihapus. Innallaha la yamallu, sesungguhnya Allah tidak pernah bosan-bosan, minal maghfirati, daripada mengampuni dosa hamba, selamanya minta ampun tadi, hatta yamalla al abdu minal istighfar, sehingga si hamba lah yang bosan daripada meminta ampun. Nah, jadi amun Allah kada ada ampihan maampuni selama minta ampun, cumanya kadang-kadang nang bosan itu. Nah, si hamba ini, aku ini asam muyak benar sudah karancakan tabulik minta ampun, tabulik pulang ampiham sudah. Nah, di sini nang salahnya tak. Seandainya nya tetap minta ampun, tetap diampuni Allah. Fa idza hammal abdu, ini masih sambungan hadisnya lagi, ujar Nabi, apabila menginginkan, menghendaki seorang hamba bihasanatin, dengan satu kebaikan. Ada seseorang bercita-cita, berkeinginan untuk mengerjakan kebaikan. Anggap inya berniat, aku malam ini ujarnya hendak bangun malam, aku hendak sembahyang tahajud. Nah, itu misal. Atau aku sesalam maghrib lawan isya malam ini hendak membaca yasin, misalnya aja tuh, itu ada niatan kayak itu. Katabaha sahibul yamini hasanatan, maka langsung hanyar sampai berkeinginan tadi, sampai bercita-cita, itu langsung ditulis oleh malaikat nang di sebelah kanan, ditulis mendapat satu kebaikan. Padahal belum tak keluar lagi, hanyar di dalam hati. Dari mananya tahu bahwa orang ini sudah berkeinginan? Ada di dalam satu riwayat disebutkan bahwasanya malaikat itu mencium bau harum keluar daripada si hamba itu. Jadi dari niat-niat nang baik di dalam hati itu sudah keciuman bau harum, maka ditulislah oleh malaikat satu kebaikan. Qabla ayya'malaha, padahal dia belum mengerjakan kebaikan itu. Jadi boleh jadi siang hari, sore hari bercita-cita, mudah-mudahan malam ini aku kawa bangun malam, aku hendak basa 4 guring, hendak basungsong guring habis isya, supaya kena jam 2, jam 3 aku hendak bangun. Kayak itu aja, di dalam hati aja itu sudah tercium bau harum di awak si hamba, langsung ditulis oleh malaikat. Fa in amilaha, maka apabila dikerjakannya apa nang dicita-citakan, apa nang diniatkannya tadi, kutibat asyra hasanatin, maka ditulislah 10 kebaikan. Seakan-akan inya mengerjakan 10 kali apapun itu, sembahyang 2 rakaat sama lawan sembahyang 20 rakaat. Membaca salawat 100 sama lawan membaca salawat 1000, dan seterusnya. Summa, nang sudah tertulis tadi 10, yudha'ifu Allahu, maka kemudian diganda-gandakan akan dia oleh Allah subhanahu wa ta'ala ila 700 dhifin, sampai kepada 700 ganda pulang tak. Jadi kalau malaikat tadi mencatat 10, itu diserahkan lawan Allah, itu bisa aja diganda-ganda akan Allah lebih daripada itu sampai bisa 700. Itu dengan kemurahan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza hamma bi khati'atin, maka apabila dia menghendaki, bercita-cita dengan satu kejahatan. Walaupun ada yang meriwayatkan bahwa ketika seseorang berniat jahat itu tercium bau busuk daripada keluar daripada awak orang itu oleh malaikat, tetapi tetap lam tuktab alaihi, tiada ditulis oleh malaikat. Walau nya tahu ini orang ini sebenarnya bercita-cita hendak mengerjakan dosa.
Tetapi karena belum juga lagi kada ditulis. Fa'idha amilaha, maka apabila dia mengerjakan akan kejahatan nang diinginkannya tadi, nang dicita-citanya tadi, kutibat khati'atan wahidatan, maka ditulislah satu kesalahan, satu dosa. Itu pun tadi sesudah 6 jam berdasarkan riwayat nang terdahulu tadi. Wa wara'aha, dan dibalik daripada ini semua, husnu afwillahi azza wa jalla, ada kebaikan daripada baiknya daripada kemaafan Allah Ta'ala. Artinya tetap ada harapan besar, walau sudah tertulis, ada harapan besar bahwa itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini inilah pentingnya supaya kita berisian satu akhlak di hati kita yang paling hebat daripada seluruh akhlak, yaitu ngarannya husnudzan billah wa husnudzan biibadillah. Lah dua buting. Cuma kata-katanya sama aja, husnudzan cuma billah kemudian biibadillah. Supaya kita baik sangka aja lawan Allah, bahwa Allah itu maha pengampun, Allah maha kasih sayang. Kemudian yang kedua, kita baik sangka aja sudah lawan hamba-hamba Allah, bahwa mereka itu hamba Allah, mereka itu umat Rasulullah, mereka itu disayangi Allah, mereka itu disayangi Rasulullah, mereka itu akan berakhir dengan baik-baik aja kena insya Allah di akhirat. Supaya kita nyaman memandang manusia pun karena kita dengan kasih sayang juga, sebagaimana Allah memandang mereka dengan kasih sayang, Rasulullah memandang umatnya dengan kasih sayang. Maka kita pun sesama umat Islam supaya dibiasakan memandang dengan kasih sayang, ruhama'u bainahum. Jangan sampai kayaknya kita sesama umat Islam ini penuh dengan kebencian karena perbedaan-perbedaan. Ketika kita ada berbeda di dalam masalah apapun, lalu kita penuh dengan kebencian. Seakan-akan orang nang lain pada kita, orang nang berbeda dengan kita, seakan-akan mereka itu kada boleh masuk surga, mereka itu akan dimurkai Allah, mereka akan masuk neraka dan sebagainya. Kada kayak itu karena karena kesempitan cara memandang kita aja lah. Jadi supaya kita sebagaimana Allah memandang mereka dengan kasih sayang, Rasulullah memandang mereka dengan kasih sayang, Allah bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim, Rasulullah rahmatan lil alamin, maka kita pun kita biasa akan ruhama'u bainahum. Waja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang seorang laki-laki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka dia berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni la asumu illa syahra, sesungguhnya ulun kadada puasa kecuali bulan Ramadan saja. La azidu alaihi, dan ulun kada pernah menambahi selain daripada itu. Kadada puasa sunat satahunan. Tapi nang wajib tadi kada kurang pang pas saja sabulan. Wala usolli ilal khamsa, ulun kada sambahyang kecuali nang 5 waktu. Kada pernah ulun qabliyah ba'diyah, apalagi witir, apalagi tahajud, isyraq, duha, tinggal sama sekali. La azidu alaiha, ulun kada pernah menambah daripadanya. Walaisa lillahi fi mali sadaqatun, dan tidak ada bagi Allah di dalam harta ulun sedekah. Ulun kada biasa umpat bersedekah, maksudnya nang sunat nih kada ada. Wala hajjun, ulun kada ada juga umpat bahaji karena memang kada mampu. Wala tatawun, ulun kada pernah manggawi nang sunat nang lain. Masya Allah. Jadi amalan tadi 2 buting aja bilanya bulan puasa 5 waktu sambahyang itu aja. Aina ana iza mitu, di mana ulun kena munnya ulun mati. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tersenyumlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini juga penting juga nih kita perhatikan nih, kadang-kadang kita melihat orang nang kakak itu seakan-akan kayak orang itu jahat benar, seakan-akan kayak orang itu cagar masuk neraka. Rasulullah malah senyum-senyum aja melihat mendengar orang nang kayak itu tadi. Wa qala, ujar Nabi,
Naam ma'i, ya ikam akan bersama aku. Apa artinya? Masuk surga. Cuma ada tambahannya daripada Nabi, idza, apabila. Nah ini nang penting ya, jadi harus ditambah makalahan daripada nang dua macam tadi, puasa lengkap, sembahyang lengkap, nang wajibnya. Hafizta, engkau mesti memelihara tapinya. Apa nang harus dijaga? Pertama, hafizta qalbaka min isnataini, engkau jaga hati engkau daripada dua perkara. Pertama al-ghilli, nang kedua wal hasadi. Jangan ada di dalam hati kamu kebencian, garis miring permusuhan, garis miring dendam. Terhadap sesama orang Islam. Biasakan untuk kasih sayang tadi lawan orang Islam. Nang kedua wal hasadi, jangan ada hasad, supaya kita menghendaki kebaikan aja, jangan suka ketika orang dapat musibah. Bedanya kawat jaga hati kita, dua buting ini al-ghilli wal hasadi. Jangan ada kebencian, jangan ada dendam, jangan ada permusuhan. Makanya tadi sebagaimana Allah kasih sayang, Rasulullah kasih sayang, maka kita pun supaya kasih sayang lawan siapapun. Antara utama orang-orang nang berbeda lawan kita, orang-orang nang sering memusuhi kita, orang-orang nang kadang-kadang jahat lawan kita, orang-orang nang zalim sekalipun lawan kita. Kayak apa supaya di hati kita tetap mereka itu saudara-saudara kita. Walau mereka kebetulan jahat, tetapi doakan supaya ampih jahat. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kayak itu kelakuan Rasulullah. Jangan ada di hati kita dendam, benci, mendoakan kejahatan. Itu kadu bujur kada kayak itu nang diajarkan oleh Rasulullah. Buangi al-ghil. Al-ghil tadi al-adawah wal hiqdu al-kamin. Arti al-kamin itu nang tersembunyi di dalam hati. Kemudian nang kedua al-hasadu. Al-hasadu itu tadi kita senang ketika melihat orang dapat bala, benci, sakit hati ketika melihat orang dapat nikmat. Jangan ada kayak itu. Tetapi kebalikannya, senang orang dapat nikmat, sedih ketika kawan kita dapat, saudara kita dapat bala. Nah itu hati jaga daripada dua itu. Kemudian berikutnya nang kedua, walisanaka minisnataini, jaga jua lidah engkau daripada dua perkara. Amun hendak tak kumpul tadi lawan Rasulullah di dalam surga. Nang pertama al-ghibati, nang kedua wal kadzibi. Jaga lidah engkau daripada gibah. Kemudian nang kedua jaga lidah engkau daripada dusta. Jadi dua sudahlah. Pertama hati dijaga daripada dua perkara, yaitu kebencian dan dengki. Kemudian nang kedua lidah jaga daripada ghibah dan dusta. Kemudian nang ketiga wa ainaika, jaga kedua mata engkau minisnataini daripada dua perkara jua. Nang pertama an-nazari ila ma harramallahu, jangan katuju memandang apapun nang diharamkan oleh Allah. Kemudian nang kedua wa antazdari bihima musliman, jangan pernah memandang dengan pandangan menghinakan kepada orang Islam. Nah kayak apakah orang Islamnya tadi? Nang inya miskin, nang inya cacat, nang inya apalagi pendosa, dan sebagainya. Jangan pernah memandang hina. Dakhal tamayil jannah, bila kau memelihara nang tiga tadi daripada masing-masing dua perkara, totalnya daripada 6 perkara, maka engkau masuk bersama-sama dengan aku al jannata, akan surga, ala rahatayya hataini, atas kedua telapak tanganku ini. Artinya karena aku nang memasukkan ikam, aku nang menarik, aku nang mendorong ikam masuk ke dalam surga. Asal jaga bujur. Pertama tadi tentunya kerjakan sembahyang sampurna, kerjakan puasa sampurna. Kemudian jaga hati daripada dua, yaitu benci, kebencian, permusuhan terhadap orang Islam, jaga daripada iri dengki. Kemudian lidah jaga daripada ghibah dan dusta. Kemudian mata daripada memandang nang haram dan memandang orang Islam dengan pandangan menghinakan. Wa fil haditsi tawili, kemudian di dalam sebuah hadis yang panjang, li Anasin, daripada
bagi Sayyidina Anas, diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik, annal a'rabiyya, ada lagi seorang Badawi pulang nang batakun lawan Nabi, qal, dia berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, man yali al hisaba, siapa kena nang menguasai hisab seorang hamba, hisab al khalqi, hisabnya makhluk, artinya siapa kena nang menghisab seluruh makhluk ini ketika di padang mahsyar. Faqala Allahu tabaraka wa ta'ala, ujar Nabi, nang menghisabnya langsung Allah Ta'ala seorang. Kada nang memakai pegawai petugas daripada malaikat atau daripada nabi-nabi, kada. Barataan nang menyidangnya, nang mahisapnya, nang apa lagi ngarannya, nang mahitung. Nah, itu Allah Subhanahu wa taala. Qala huwa binafsihi. Nah, ini untuk meyakinkan inya seorangan aja kah? Sidin seorangan aja. Qala na'am. Iya, jar Nabi, karena nang lain barataan apa? Barataan nang lain dihisap. Jadi Allah nang tukang hisab. Fatabassamal a'rabiyyu, mendengar itu malah tersenyum orang Badawi ini tadi, bukan takutan. Dan ketika akan berhadapan akan dihisab oleh Allah tersenyum. Kenapa maka tersenyum? Faqala sallallahu alaihi wasallam, lalu ujar Nabi, mimma dhahikta ya a'rabiyyu, kenapa engkau maka, daripada apa engkau tersenyum tertawa wahai a'rabi, wahai orang Badawi? Faqala, maka berkata, nah ini alasannya, innal karima idza qadara afa, sesungguhnya orang yang mulia itu, nah sifat orang mulia itu apa gerang? Idza qadara afa, apabila dia sanggup menghukum, disitulah kelihatan bedanya orang mulia lawan kada. Dia sanggup menghukum tetapi dia memaafkan, itu tanda orang mulia. Dan Allah tadi Al-Karim, Allah mulia, makanya sanggup menghukum, sanggup, tetapi sifat orang mulia kadang nang tampulo kawa menghukum, dihukum seberat-beratnya kada kayak itu. Di saat kawa menghukum, disitulah inya malah memaafkan. Wa idza hasabah, apabila dia menghisab, samaha, maka dia memaafkan. Sama aja telah samaha. Faqala Nabiyu, maka ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sadaqal a'rabiyu, benar kayak itulah memang sifat orang nang karim. Ala samaha itu bisa juga kurang lebih, bahasa kita telah kada mesti harus pas-pasan, tetapi dalam artian kurang lebih itu menguntungkan bagi orang lain gitu. Ala, ketahuilah, la karima, tidak ada orang yang mulia, akramu, yang lebih mulia minallahi ta'ala. Kada ada orang nang pamurah, bisa juga diartikan to lebih pamurah daripada Allah Ta'ala. Huwa akramul akramin, dialah yang paling mulia daripada seluruh nang mulia, atau dia nang pamurah daripada seluruh orang nang pamurah. Tsumma qala, kemudian berkata Rasulullah, faquhal a'rabiyyu, itu telah alim, itu kelakuan orang alim nang paham gak itu, telah mengetahui al-a'rabi, orang Badawi itu. Wa fihi aldan, dan di dalam hadis nang panjang itu tadi juga lah, yalah. Yalah, wa fil hadisit tawil. Di dalam hadis itu juga ada sebutan di situ, innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala, syarrafal ka'bata, Allah Ta'ala memuliakan Ka'bah. Ka'bah itu diistimewakan oleh Allah, dilebihkan daripada tempat-tempat lain. Wa azamaha, dan dibesarkan akan dia oleh Allah. Walau anna abdan, dan kalaulah ada seorang hamba, hadamaha, dia menghancurkan atau meruntuhkan akan Ka'bah, hajaran, satu batu demi satu batu. Seandainya dihancurnya batu Ka'bah, dipaculinya tunggal butingan. Summa ahraqaha, kemudian sisanya kayu-kayu nang ada di dalamnya dibakarnya. Ma balagha, tidak mencapai dosa orang itu, jurma man istakhaffa, akan dosa kejahatan daripada orang yang meringan-ringankan, biwaliyin, daripada kekasih, min auliyaillahi ta'ala, daripada kekasih-kekasih Allah.
Ada orang menghancur Ka'bah, batunya dipaculinya tunggal butingan, lalu sisanya dibakarnya. Kayak apa kira-kira dosanya genal benar? Tapi kada mencapai dosanya itu akan dosa orang nang meringan-ringankan, maksudnya menyakiti akan kekasih daripada kekasih Allah. Lalu berkata, qala al-Arabiyyu, berkata si Badawi ini tadi, wa man awliyaullah ta'ala, siapa kekasih Allah ta'ala itu wahai Rasulullah? Qala al-mu'minuna, seluruh orang beriman, kulluhum sabarataan awliyaullah ta'ala, mereka itu adalah kekasih Allah ta'ala. Jadi ringkasnya kayak itu toh, menyakiti apapun lawan orang beriman, mahina akan, merendahkan, menyakiti hati orang beriman terutama, itu lebih besar dosanya daripada menghancurkan Ka'bah. Kenapa maka sampai ke itu? Kesimpulannya berarti orang beriman itu lebih mulia di sisi Allah daripada Ka'bahnya. Ka'bahnya aja tadi dimuliakan Allah. Orang nang contohnya ada hendak menghancur Ka'bahnya, ya Abrahah dan tentaranya langsung dihancur Allah. Tetapi ketahuilah bahwa orang yang menyakiti, membinasakan dan seterusnya terhadap orang beriman lebih daripada itu. Walau di dunia kada dinampakkan Allah langsung, tetapi hati-hati di akhirat. Amma sami'ta qaulallahi azza wa jalla, adakah tiada mendengar engkau atau tiadakah engkau sudah mendengar firman Allah Ta'ala, Allahu waliyul ladzina amanu, Allah adalah kekasih daripada orang-orang yang beriman. Yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur, Allah telah mengeluarkan mereka daripada kegelapan yaitu kekafiran, ilan nur kepada cahaya yaitu iman. Jadi dengan orang diberi Allah iman, berarti orang itu disayangi oleh Allah. Jadi di sini juga perlu kita pahami, ada wali secara umum. Nah itu maksudnya adalah seluruh orang beriman. Siapa saja itu masuk wali sudah secara umum. Arti wali di situ tadi kekasih, disayangi oleh Allah. Buktinya disayangi, ia tadi diberi Allah iman. Tetapi karena ada lagi pengertian wali secara khusus, yaitu orang yang sempurna melaksanakan syariat agama kita, sehingga ia mencapai derajat yang paling tinggi di sisi Allah di bawah derajat nabi-nabi. Mereka itulah para wali-wali. Nah ini wali nang dalam artian khusus. Jadi kita nang kada usah bapandir nang khusus ini, nang umum aja tah itu menyakiti orang nang wali secara umum, yaitu orang beriman, itu sudah dosanya saling ganalan, lebih jahat daripada orang yang meruntuh Ka'bah. Wa fi ba'dil akhbari, dan di dalam sebahagian riwayat nang lain, hadis nang lain, ujar Nabi kita, al mu'minu, orang beriman itu afdalu minal ka'bati, lebih afdal daripada Ka'bah. Wal mu'minu thayyibun tahirun, orang beriman itu thayyib, baik, tahir, suci. Aslinya kayak itu. Aslinya orang beriman itu baik, aslinya orang beriman suci. Jadi model kayak satu benda lah, barang aja lah satu benda, apakah benda itu piring kah misalnya, atau batu permata misalnya, nah itu. Lalu kayaknya boleh jadi inya karena debu, boleh jadi inya karena kotoran, itu tinggal dibasuh aja lagi bersih pulang. Aslinya memang sudah bersih suci, beda lawan kotoran, beda lawan sesuatu nang najis, itu aslinya memang kotor. Orang beriman aslinya adalah bersih. Walau kadang-kadang inya mungkin tergelincir tadi mengerjakan dosa, tetapi karena aslinya bersih maka itu gampanglah dibasuh satu mat. Kadang-kadang model kayak kita gugur, ada cincin kita gugur ke tanah, ya cuma ditiup-tiup aja lah sudah bersih pulang, digusuk-gusukakan ke baju kita, ke salawar kita, sudah bersih pulang. Kayak itulah maksudnya tah dengan istighfar maka diampuni Allah, dengan syafaat maka bersihlah, dengan ampunan Allah maka kembali kepada kemuliaannya.
Wal mu'minu, nah di dalam hadis nang lain lagi orang beriman itu akramu 'alallahi ta'ala minal malaikah. Mereka itu lebih mulia, orang beriman itu lebih mulia Allah atas Allah minal malaikah daripada para malaikat-malaikatnya. Wa fil khabari khalaqallahu ta'ala jahannama, diciptakan oleh Allah akan neraka jahanam. Ada dua macam lah kita bagilah pendapat ulama tentang neraka jahanam, gitulah. Pendapat nang pertama dan ini nang masyhur nih di kalangan ulama, jahanam itu adalah neraka nang paatasan. Itu itulah neraka nang paatasan. Jadi hanyar kayaknya di bawahnya neraka nang lain-lain. Napa apakah ngarnya ada sakor, ada sa'ir, ada jahim, ada hawiyah dan lain-lain. Itu satu riwayat. Walaupun ada yang memadahkan bahwa neraka jahanam itu kada paatasan, artinya tak ke bawah. Cuma kita ambil perkataan yang pertama ini aja nih. Nah, pagarang maksudnya tuh apabila neraka jahanam itu paatasan, di atas itu adalah tempat orang-orang nang kada kekal di dalam neraka. Nah, jadi bila ia masuk ke dalam neraka jahanam itu salawas-lawasnya pasti akan diangkat. Tetapi apabila tambus dari neraka jahanam gugur taka nangka 2, taka nangka 3 itu cagar kakal. Nah, jadi nomor 1 kada kakal, nomor 2 sampai ke 7 itu kakal. Nah kayak itu aja tah. Dan lain-lain karena tempatnya nang paling bawah itu di dalam Al-Qur'an disebut innal munafiqina fid darkil asfali minan nar, di paling bawah itu gesan orang-orang munafik. Cuma maksudnya tadi apa? Orang-orang nih seandainya juga tuh, seandainya ada orang beriman walaupun kada tahu nih secara umum aja bisa umat siapakah, nabi siapa kayak itu masuknya selama imannya masih ada, masuk neraka juga, makanya akan masuk di dalam neraka jahanam benar aja. Nah, fungsinya neraka jahanam itu adalah gasan membersihkan dosa-dosanya nang sudah terlalu banyak tadi, sehingga ini kada pantas masuk surga kecuali harus dibersihkan. Jadi modelnya lah ada satu benda, contohnya aja nang terbuat daripada besi misalnya aja tuh parang ini betager benar sudah, kada kawal lagi diasah, kada kawal lagi dihampalas, kada kawal lagi disikat, tapaksa dibanam dulu. Punya sudah dibanam, dicatok, hanyar bersih. Ketika sudah bersih, hanyar kawa diandak pulang di etalase toko, hanyar dijual. Itu perbandingannya benar aja tuh. Jadi karena ada orang yang sudah, bahkan kan kayak ini dosa-dosa itu, dosa-dosa kita nih banyak berdosa. Kita berwudu aja itu sebahagian daripada dosa-dosa kita paculan sudah. Ketika kita sembahyang, waktu kita rukuk, waktu kita sujud itu sebahagian dosa kita paculan. Lalu apalagi karena kita beristighfar, apalagi kita bertobat dan seterusnya. Apalagi karena ditambah ada syafaat, ditambah ada ampunan. Ini seandainya ada nang luput daripada semua itu masih aja juga lagi entah kenapa dosanya lalu masuk neraka jahanam. Maka sebenarnya neraka jahanam itu adalah pembersih terakhir bagi orang nang cagar dimasukkan ke surga dan kadakawa dibersihi dengan nang lain-lain. Jadi kalau kita memandang dari sisi ini, maka sebenarnya neraka jahanam itu bagian daripada rahmat Allah juga, karena itu membersihkan, menyebabkan inya berhak untuk masuk surga. Karena jangan kada dibuat tadi rigat tetap di luar aja kada kawa dimasukkan. Jadi model tadi kita memandang kayak api, api nang ada di pandai besi, itu dengan dibenam lalu dipukul tadi, makanya akan menjadi baik lagi, sesuatu nang istimewa lagi, atau model kayak emas, dengan dibakar tadi maka menjadi emas murni, lalu kawa jadi perhiasan nang berhak untuk dipakai oleh raja-raja, modelnya kayak itu. Jadi disinilah maksudnya nih napa tadi ujar Nabi khalaqallahu ta'ala jahannama, dijadikan oleh Allah ta'ala akan neraka jahannam min fadli rahmatih, itu daripada kelebihan rahmat Allah. Jadi intisarinya rahmat juga sabujurannya tetapi fungsinya itu adalah sautan, itu sebagai cambuk, yasuqullahu bihi ibadahu ilal jannah, yang menghalau oleh Allah dengan dia akan hamba-hambanya ke dalam surga. Jadi dua macam fungsinya. Bagi orang nang
taat, maka dengan adanya neraka jahanam itu mendorongnya supaya jangan maksiat. Jadi seakan-akan itu adalah cambuk nang menghalau supaya masukkan ke surga. Tetapi bagi orang nang memang kada tahan mengerjakan dosa-dosa nang besar-besar, itu jadi pembersih tadi itu. Cuma kedua-duanya itu adalah hakikatnya rahmat. Wa fi khabarin akhar, dan di dalam hadis yang lain, yaqulullahu azza wa jalla, berfirman Allah Ta'ala, innama khalaqtul khalqa, hanya saja aku menjadikan seluruh makhluk, barataan makhluk ini diciptakan Allah. Kenapa? Liyarbahu alayya, supaya mereka mendapat keuntungan atasku. Jadi barataan diulah Allah ini supaya mereka beruntung dengan adanya Allah Ta'ala, beruntung mendapatkan kenikmatan daripada Allah. Walam akhluqhum, dan tiada aku menciptakan mereka liarbaha alaihim, untuk aku mendapatkan keuntungan atas mereka. Allah kada hendak mengambil keuntungan apa-apa, cuma Allah maulah kita supaya kita nangkawa mengambil keuntungan daripada Allah. Allah maha sempurna, sudah inya kada ada kekurangan, inya maha kaya, inya kada memerlukan apapun. Jadi kita diulahnya supaya kita merasa untung dengan adanya Allah, yaitu dengan mengenal Allah, dengan merasa akan nikmat Allah, dengan merasa akan rahmat Allah, merasa akan kasih sayang Allah. Wa fi hadisi Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu an, di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Rasulullah, ujar Nabi kita, ma khalaqallahu ta'ala syai'an, tiadalah menciptakan Allah Ta'ala akan sesuatu, illa ja'ala lahu ma yaghlibuhu, kecuali dijadikan Allah baginya apa-apa yang mengalahkan akan dia. Wa ja'ala rahmatahu, jadi apa aja nang diulah Allah ada kena nang mengalahkan, maka dijadikan oleh Allah akan rahmatnya taglibu ghadabah, itu nang akan mengalahkan kemurkaannya. Rahmat Allah mengalahkan kemurkaannya, artinya rahmat Allah jauh lebih besar daripada kemurkaan, kemarahan Allah. Wa fil khabaril masyhuri, dan di dalam hadis yang masyhur, innallaha ta'ala kataba, sesungguhnya Allah Ta'ala menulis, ditulis sudah oleh Allah, ala nafsihi, arti menulis ini ditetapkan, diputuskan. Allah menetapkan atas dirinya ar-rahmata, akan kasih sayang. Jadi Allah itu supaya diketahui apa sifat utamanya, inya sudah menetapkan kepada bagi dirinya sendiri sifat kunang utama, kada hendak berubah-ubah, yaitu kasih sayang. Qabla ayyakhluqa al-khalqa, sebelum dia menciptakan makhluk. Inna rahmati, sesungguhnya rahmatku, ujar Allah, taghlibu ghadabi, mengalahkan akan kemarahanku atau kemurkaanku. Wa an Muazin ibni Jabalin wa Anasin ibni Malikin, diriwayatkan oleh dua orang sahabat yang luar biasa, Sayyidina Muaz bin Jabal dan Sayyidina Anas bin Malik, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi kita, man qala la ilaha illallah dakhalal jannah, barang siapa berkata la ilaha illallah maka dia masuk surga. Cuma banyak nang kada hakun membaca la ilaha illallah. La ilaha illallah itu nang penting benar, itulah menafikan nang lain daripada Allah. Kalimah tauhid buangi. Cuma di dunia ini cuma orang Islam aja nang hakun, kada ada Tuhan lain daripada Allah. Adapun nang lain hingga hendak ditambahi napa apakah? Ada Tuhan lain pada Allah, kada mau saikung aja, mung kada dua, hendak tiga, hendak empat, hendak lima. Padahal jakanya kawal lepaskan nang lain bukan Tuhan, siapapun itu, nang lain hamba, nang lain makhluk, nang lain asalnya kadada diciptakan oleh Allah. Kaita nang Tuhan cuma saikung haja Allah. Barang siapa hakun mengucapkan itu, maka inya akan masuk surga.
Seandainya ke neraka juga akan berakhir di dalam neraka. Nah, salawas-lawasnya di neraka, maka ketika sudah keluar masuk ke dalam surga kekal selama-lamanya, maka nang salawas-lawasnya itu seakan-akan sekejap mata. Nah, karena salawas-lawasnya dibanding kekal, maka sama dengan tidak berarti seakan-akan sekejap mata. Nah, modalnya cuma sabuting tadi la ilaha illallah. Nah, tinggal kita aja yang sudah mau mengucapkan ini, perbanyaklah mau ulang-ulang kalimat ini la ilaha illallah supaya berikit bujur-bujur. Kemudian dalam hadis nang lain, wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah lam tamassahun nar, barang siapa adalah akhir perkataannya la ilaha illallah, maka dia tiada disentuh oleh api neraka. Ini malah kada masuk neraka sama sekali, ini langsung ke dalam surga. Wa man laqiyallaha, barang siapa berjumpa dengan Allah, artinya kena di hari kiamat, la yusyriku bihi syai'an, tiada menyekutukan Allah dengan sesuatu. Dan apapun, ya tadi cuma Allah Ta'ala aja tauhid nang dibawanya. Harumat alaihin naru, maka haram atasnya api neraka. Wala yadkhuluha, dan tiada masuk ke dalam api neraka, man fi qalbihi, barang siapa ada di dalam hatinya mithqalu dzarratin min imanin, sebesar debu daripada iman. Dan halus benar, asal ada aja, kecuali nang halus pada zarrah tadi itu halus benar. Selama sebesar zarrah, walaupun kita kada tahu persisnya, itulah Allah nang maha tahu. Inya kena iman seseorang itu beda-beda. Ada nang sebesar dinar, jar Nabi, ada nisfu dinar, ada setengah dinar, sampai kena bahalus-bahalus, sampai nang terakhir tadi ada zarrah. Wa fi khabarin akhar, dan di dalam hadis nang lain, lau alimal kafiru, seandainya mengetahui oleh orang kafir, sa'ata rahmatillah, luasnya rahmat Allah, ma aisa min jannatihi ahadun, niscaya tiada putus asa daripada surganya oleh seorang pun. Walamma tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaulahu ta'ala, ketika membaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan firman Allah Ta'ala, inna zalzalatas saati syai'un azim, sesungguhnya goncangan-goncangan hari kiamat sesuatu yang sangat besar. Qala, beliau ketika membacakan ayat ini lalu berkata kepada sahabat-sahabat, atadruna ayya yaumin hadza, tahukah engkau hari apa ini? Hadza yaumun yuqalu li Adam alaihi salatu wassalam, qum fab'as ba'san nari min zurriyatik. Wallahu a'lam. Situ ajalah karena insyaallah kita ulang. Walamma tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaulahu ta'ala, inna zalzalatas saati syai'un azim. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, bahwa kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah, sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadziniyat wa ala kulli niyatin shallu ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال نعوذ بالله من أحوال أهل النار نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامة الفاتحة فرج لما يكشف الغم يا من لا عبده يغفر ويرحم اللهم ادفع وارفع واصرف عنا عن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والسم والفتن والفواحش المنكرات والشوف المختلفة والشديد والمحن ما ظهر منهما بطن وسوء الخاتمة عن مولدنا هذا خاصة عن بول المشن وجدهم عما برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع
العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ما شاء الله.